Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Wage Wuku Watugunung, tanggal 2 April, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, masyarakat Ikatan Warga Bubuk Parurantara Denpasar ngamargiang sesolahan pingit Sang Hyang Penyalin saha Sang Hyang Bojog magenah ring Pura Pengayengan Pura Bukit Kumang. Sesolahan inucap pinaka edan aci piodalan Ida Betara nemonin pangelong 13 sasih kedasa, rahina Anggara tanggal 31 Maret. Ketua Ikatan Warga Bubuk Perurantara Denpasar, I Wayan Sumardika maosang, sesolahan pingit inucap pinaka cihna bakti saha edan sajeroning nyanggra upacara piodalan. Dane nugesang, sesolahan Sang Hyang madasar saking manah krama irika sajeroning ngemit tur ngraksa tetamian leluhure. Sesolahan Sang Hyang Penyalin miwah Sang Hyang Bojog kasolahang pinaka cihna nyanggra aci piodalan Ida Betara. Lianan punika, sesolahan Sang Hyang Penyalin miwah Sang Hyang Bojog sampun langkungan sia warsa nenten naenin kasolahang ring Pura Pengayengan Pura Bukit Gumang. Pamargi inucap taler mawit saking manah Ikatan Warga Bubuk Perurantara Denpasar sajeroning ngraksa tetamian dresta budaya sakral. Sumardika ngawewehin, tetujon sesolahan pingit inucap antuk ngwentenin kahanan landuh tur maning rahayu ring wewidangan irika. Selain ring spiritualnyane, sesolahan Sang Hyang madue tetujon antuk nulak bala, nunas kaslametan, saha sarana komunikasi sareng Roh Suci. Sesolahan inucap kaaptiang sida nyomia sakancaning sane kaon nepasin wereng gering ageng saha nyayubin wewidangan irika. Inggih, kenapa dipentaskan tarian Bojog bersama Sang Hyang Penyalin puniki ring Pura Gumang puniki, di samping untuk menyanggra aci piodalan Ida Betara sane jagi rauh, rahina sane benjang, punika Sang Hyang punika dilaksanakan iriki karena keinginan daripada masyarakat sane wenten ring Denpasar puniki, IWB Denpasar Purantara. Asapunika taler, Humas STT Putra Dharma Bakti Krisna Pratama maosang, mangda yowanane sida nglantur nglestariang sesolahan pingit punika, dane nureksain panyarengan seka truna-truni puniki kabuatang antuk ngemit tur ngemel tradisi budaya Bali. Seka truna-truni taler ngaptiang, sesolahan Sang Hyang sida rajeg lestari mangdane nenten ical, tur sida katamiang majeng generasi sane jagi rauh. Kalau dari saya, dari seka truna-truni di modern ini, saya harapkan agar Sang Hyang niki dapat dilestarikan dan dibudayakan agar tidak punah. Dan yang saya harapkan di zaman modern ini, agar tradisi Sang Hyang ini yang di Bugbug supaya dikenal di Sesolahan Sang Hyang Penyalin miwah Sang Hyang Bojog mamargi antar, nyinahang agengnyane spiritual saha pasikian krama sajeroning ngemit tradisi adat miwah budaya Bali. Hendra miwah Edi, Bali TV. Pamiarsa, tokoh politik sepisanan, Ketua Dewan Pengarah Badan Riset dan Inovasi Nasional, Megawati, ngrauhin acara panyukserahan Penghargaan Hak Kekayaan Intelektual, HAKI, majeng angga UMKM sajebag Bali, magenah ring Balai Budaya Ida Dewa Istri Kania. Pangrauh Megawati kasarengin olih Menteri Hukum RI, jajaran kementerian sane mapaiketan, Gubernur saha Wakil Gubernur Bali. Panyukserahan HAKI puniki dados pangupaya antuk nyokong panyayuban hukum majeng karya-karya lokal Bali, pamekasnyane saking angga UMKM saha komunitas adat. Sawatara karya sane pacang nrima panghargaan rauh saking makudang-kudang widang, ngawit saking seni rupa, kriya, kantos ekspresi budaya tradisional. Sakadi lukisan gaya Batuan Gianyar, entil sanda Tabanan, miwah sawatara merek dagang duén angga usaha sakadi I Gusti Ngurah Gunawan, Basuki Sakti, miwah I Gusti Bagus Sumertana. Lianan punika, hak cipta taler kicén majeng karya tari Anak Agung Gedé Agung Putra, tur karya kreatif sakadi konsép Nengon Sakerti Loka Bali, saha ékspresi budaya ogoh-ogoh. Produk tenun khas sakadi cepuk tanglad saking Nusa Penida taler munggah dados daftar penerima. Hendra, Bali TV. Indik pawangunan krematorium. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Eh, Dék, coba takonang ke sekolahné to, Dék. Sekolah né kén? Sekolahné mémé orahin to. Oh, ke SMK PGRI 5 Denpasar to. Oh, seken apa saja ané ajahin to, Dék? Seken kan ba maan dugasné yang kamu. Bin kamu to. Bin takonang pang seken. Seken ané ajahin to, Dék. Seken? Kamu yang jadi bin? Oh, kamu takonang sekenang. Ada kan tinggalin to. Oh. Jadi pakai kan? Pang seken mémé nawang saja ané ajahin murinan ané sajaan to. Nah, yang kamu jak dodok to nah. Nah, kamu apa lu? Mémé kena ada-ada kan. Benar ke ba maan mai? Silakan, Pak. Om Swastiastu, inggih. Selamat pagi. Inggih, Bu. Pagi. Yang mau cek sekolah itu, Bu. Oké, mudah. Inggih, inggih. Melinggih, melinggih. Nggih, makasih, Bu. Melinggih dulu, Bapak. Melinggih, inggih. Bu, tiang nak orahin jak mémén tiangé, orahin melihat sekolah secara langsung, kénten, biar nggak beli kucing dalam karung, kénten. Oh, kénten, nggih. Inggih, suksema. Dan tiang buka masker, nggih. Nggih. Oh, inggih, becik. Jagi melihat langsung keadaan sekolah titiang riki ring PGRI 5 Denpasar. Betul sekali, Bu. Inggih, kebetulan mangkin, napi wastané ke muridé UKK mangkin uji kompetensi keahlian mereka di masing-masing jurusan. Oh, nggih, bapaké bisa ngelihat ke sana langsung, dadosné nanti guru tiang nganterin. Mangdané jelas, pang ten sakadi beli kucing dalam karung, ngénten nggih, Bapak, istilahnya. Inggih, silakan, Pak. Dados suksema nggih. Dados, dados singakin langsung, pang tawang napi wénten keadaané ring lab masing-masing. Inggih, inggih, rahajeng, rahajeng nggih. Om Swastiastu, welcome to Golden Suite Restaurant. My name is Febri, I'm your server today. Follow me, please. Punapi, Pak, makanannya? Jangan, Bu. Semua. Iya. Bu, Bu. Nggih. Dados bungkus nih, Bu. Oké, dados, dados. Napi dados dibungkus. Bu. Ya. Selain restoran ini, program perhotelan kemana, Bu? Oh, program perhotelan, kami ada program perhotelan. Nah, Bu, orang yang lain, yang ini. Kebetulan mangkin sedang praktek nih ke anak-anak. Nggih, ya, dan ngalih, ya. Nggih, silakan. Nggih, silakan. Nggih. Nggih, niki, Pak, hotel kami, Golden Suite Kaniari Hotel. Ada cara hotel saja nih. Oh, nggih, memang kita menyediakan fasilitas biar sama dengan hotel yang canggih. Oh. Nggih, silakan. Nggih, makasih. Wih, Bu. Selamat datang di Golden Suite Kaniari Hotel. Ada yang bisa dibantu, Pak? Kami ingin melihat ruang praktek hotel di SMK PGRI 5 Denpasar, gitu ya? Nggih. Baik, Pak, ya, nanti diantar oleh teman kami, silakan ditunggu. Nggih. Selamat siang, Bapak. Nggih. Boleh saya antar ke kamar? Nggih. Niki, Pak. Napi niki? Masa kéné sing nawang sih? Apa, Dok? Niki pun kunci kamarnya. Kunci kamar niki? Nggih. Kénkén carané niki? Oh. Nggih. Wow. Aduh. Woi. Luung lagi nih kamarnya. Mau Ibu. Itu kan cari asli itu. Enak nama nasi dulu. Tongos nyakan ini begitu, tongos nyakan ini. Oh, Bapak mau lihat tempat praktek kitchen-nya? Kitchen gitu lah ya, tongos nyakan. Kitchen? Nggih. Nggih, silakan nanti yang antar mangkin. Gini, Bu, antar. Nggih. Nggih, niki tempat praktek kitchen di sekolah kami, Pak. Bu, begitu tahunnya dong. Kitchen. Sukses, Bu. Nggih. Bu, ngerti, Bu. Yang orang memang orang ngecek yang mriki, bro. Nggih, nggih. Salam buat Pak Kepala Sekolah, Ibu Kepala Sekolah. Nggih, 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 semua. Mek. Aduh. Mimi, Mémék. Adi kéteng alisé? Oh, mara kuli salon, Mémék, dah. Ya, jum gati Mémék ini. Tingalin aja, Mémék. Wih, pang kéngkén. Pang jegég. Ih, monyer gati Mémén cangé. Lakar mati buin mani ba jum gati Mémék ini. Mimi, Mémék, Mémék. Aduh, Mémék ini sing nawang lah. Eh, Mék. Yang suba mara teka, mara gati teka né uling SMK PGRI 5 Denpasar. Oh, ba teka, Cé? Suba teka sajan luung sekolahné, Mék. Luung, Mék? Bersih, luung, lengkap, bersih sekolahné. Wih, kéné apa kepala sekolahné? Bapak silakan cek dulu, Pak, keliling, biar Bapak ndak beli kucing dalam karung dah, bet né. Oh, ngadep méong yo? Adi ngadep méong kéngkén, Mék. Oh, ngadep karung. Aduh, Mémék, artiné, duh, Mémék, kayak wedi ngomongnya, Mén. Artiné, silakan cek dulu, Pak, biar Bapak tidak merasa dibohongi. Seken luung, Mék. Oh. Luung né, luung gati. Oh, makanya Mémék ke salon lalu. Ngéngké ke salon? Mémék ke sekolah né itu lah sekarang. Ah, jum gati. Dia mesti ke salon. Ba luung pokoknya. Mémék ini, no. Segera daftarkan putra-putri Anda di SMK PGRI 5 Denpasar dengan alamat Jalan Kenyeri nomor 31 Denpasar. Telepon 03614722898. Mari bergabung dan sukses bersama kami menuju masa depan gemilang. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, akéhnyané pawangunan krematorium ring sawatara désa adat ring Bali pinaka cihna alikan jaman. Indik inucap katureksain nénten dados pikobet, salami pamargin pawangunan rauh saking inisiatif krama antuk nagingin pabuat kramané. Pawangunan krematorium ring wewidangan ring Bali sayan nincap sawatara warsa ungkuran. Nampénin kahanan inucap, panyarikan Madya MDA Kabupatén Gianyar, Ketut Widya, nureksain kahanan inucap dados cihna alikan jaman saha pabuat mangkin kramané. Dané ngulengang, yéning kawéntenan krematorium nénten ngreredang nilai adat, yéning kadasarin saking inisiatif krama ring désa adat, nénten mapaksa saking angga tiosan. Kawéntenan pawangunan krematorium puniki kaaptiang sida nes tetegenan krama saha nénten ngirangin tetuek saking upacara ngabén. Krematorium adanya parongrongan itu tetap kembali kepada desa adat itu sendiri. Apapun itu, apapun itu, sepanjang masyarakat itu yang menghendaki, itu tidak ada permasalahan. Kecuali kalau ada tekanan masyarakat ditekan harus ada, ada ini, ada itu, ya ini yang bermasalah. Ini kan muncul dari bawah. Makanya tadi saya sudah sempat tanya kepada jero bendesa, kepada prajuru desa, bagaimana proses ada dan terjadinya balai pabasmian ini. Bahwa beliau mengatakan bahwa ini memang muncul dari bawah dia. Keinginan daripada masyarakat itu sendiri, bukan keinginan daripada satu atau dua prajuru. Dengan demikian tadi sudah disampaikan dari tahun 2021, 22, dia tuh sosialisasi ke masyarakat. Artinya tadi prajuru mengatakan bahwa ini gayung bersambut gitu. Kalau adanya balai pabasmian ini untuk meringankan beban masyarakat, alangkah baiknya. dengan ada seperti itu. Karena secara substansi upacara tidak mengurangi nilai-nilai. Lebih-lebih hari ini kan dipuput oleh Pedanda juga. Artinya apa? Baik secara spiritual maupun secara sosial itu sudah dipikirkan dan pelaksanaannya berjalan beriringan. Yadiastun sida ngwantu kramane, pamargi upacara pangabenan ring krematorium kaaptiang sida ngutamayang dresta adat sane mamargi saha uger-uger saking desa adat. Ring kawentenan alikan punika, rasa trepti krama sajeroning kauripan kramane sida karaksa becik. Ekayana miwah Putu Edi, Bali TV. Indik pamungkah pendidikan Tamtama. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, panyatusan siswa resmi ngamiletin pamungkah pendidikan pertama Tamtama Infanteri TNI AD Gelombang 1 warsa anggaran 2026 sane kalaksanayang ring lapangan Chandra Dimuka Secata Rindam 9 Udayana Singaraja tanggal 28 Maret sane lintang. Upacara pamungkah pendidikan pertama Tamtama Infanteri TNI AD Gelombang 1 warsa anggaran 2026 mamargi antar magenah ring lapangan Chandra Dimuka Secata Rindam 9 Udayana, pinaka Inspektur Upacara Danrindam 9 Udayana, Brigadir Jenderal TNI Anwar, raris Komandan Upacara olih Dandodiklatpur Rindam 9 Udayana, Letkol Infanteri Yugi Prastawa, tur Perwira Upacara Mayor Infanteri Suliman. Upacara inucap karauhin sawatara pejabat TNI, Polri miwah angganing saking pemerintah daerah. Pangdam 9 Udayana munggah ring sambrama wacana sane kawacen olih Danrindam 9 Udayana, Brigjen TNI Anwar, nugesang pendidikan puniki pinaka selah pamargi antuk ngwentuk jati diri prajurit, pamekasnyane prajurit infanteri matra darat. Para siswa polih latihan fisik saha mental antuk disiplin, loyalitas, anutin sapta marga, sumpah prajurit, tur delapan wajib TNI. Awal dari pengabdian panjang kepada bangsa dan negara. Oleh karena itu, siapkan fisik, ketahanan mental, serta semangat pantang menyerah kalian, karena pendidikan ini menuntut kepatuhan mutlak terhadap seluruh aturan dan tata tertib yang berlaku. Nglintangin pendidikan inucap, para siswa kaaptiang sida ngwentuk karakter, disiplin, saha profesionalisme, dados prajurit TNI AD sane tangguh tur sayaga ngabdi majeng bangsa miwah negara. Danremdam 9 Udayana ngulengang majeng samian pendidik miwah pelatih mangdane ngicen bimbingan majeng para siswa antuk tugas tur ngutamayang humanis. Indik wisata alam ring Tabanan. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, malancaran sareng kulawarga ka genah wisata dados selah pamargi antuk mararian. Objek wisata alam antuk pakantenan sane luih dados pilihan majeng krama Baline. Wusan maswagina, angga sarira muatang galah antuk mararian, rauh mangkin, wisata alam kadadosang genah tetujon majeng keluarga antuk ngaksiang pakantenan alam, sapisanan ngrereh kuliner sane ngadol ajengan tradisional. Silih tunggilnyane, wisata alam antuk kaluihan tukad sane kantun asri, inggih punika ring Mulia Agro Edu Wisata. Objek wisata sida kanggen genah majeng krama, antuk liburan sareng keluarga, pangunjung sida ngaksiang pakantenan alam sane kantun asri, buah, saha kawentenan tukad sane bersih, samian paan inucap nincapang panaut manah kramane majeng wisata alam. Pangunjung taler sida numbas menu ajengan tradisional utawi wedang saha sanganan jaja uli ring sisin tukade. Para alit-alite taler sida nyewa tenda ring tengahing pekarangan irika. Majeng krama sane seneng mancing, taler kasiagayang genah miwah piranti mancing saha umpan mapangarga 15 tali rupiah. Lianan punika, pangunjung sida mancing ring tukade utawi kolam sane sampun kasiagayang ring Mulia Agro Edu Wisata. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, ti wau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk pratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om. Nangun Sat Kerthi Loka Bali.